Khristian nun ah Pathian ih kutcak mangbangza kan hmuh theinak dingah le kan nunnak feh tlangin Pathian a sunlawinak ding hrangah a thupi zetmi cu na thu vekin si ko seh, na duhnak vekin cang suak seh, nangmai sim vekin ka parah thleng seh, na duh dan vekin ka nunnak in hmang aw ti thei nun hi si. Pathian in kan leilung pumpi ah hin san a thoknak ihsin tuisun ni tiang hna hi a ṭuan ringring ih a minung pawl hmangin mangbangza a huham a cahnak le thiltitheinak a langsuakter ṭheu. Tunaite ah Christmas boruak kan hman tikah tuizan hi ni 30 zan a si ih 2019 ih a zan netabik sangtu ah kan um. Ka thinlung ah Christmas le kumthar lam hoi thu le hla tampi ka ruah tikah zumtu Pathian fale hin kan nunnak hmang ih Pathian a phuansuah awknak dingah le Pathian in lalnak a co ih Pathian ram a kauh ih Pathian in hman theinak dingah hin Bawipa, ka duhnak vek si loin na duhnak vekin si sawn seh, ka thu si loin na thu vekin ka parah kim seh, tiah Mari in, "Kei cu Bawipa na salnu ka si ih na sim vek cun ka parah si ko seh," tiah vancungmi hnenih a rak simmi kha ka thinlung ah a tum zet. Kan zoh a si len Bible pumpi ah hin Pathian hnaṭuan dan hi a mak zet. Pathian in hna a ṭuan zik tikah mi pakhatkhat a ko hmaisa, a duhnak a theihter hmaisa. By force in an duh lo cingcing in hna a ṭuanter dah lo. Cui Pathian ih aw, Pathian ih duhnak a theitu a fale in anmah ih sunralnak khal ngam in, anmah ih tuar ding khal ngam in, "Bawipa, na duhnak vekin siseh," an ti tikah mangbangza in micak Pathian kha an nunnak ah a phuangsuak ṭheu. Christmas tikcu caan ah hin van siangpahrang, lei le van siangpahrang rundamtu kan Bawipa hi leilung ah in run suak ding a rung suah zik tikah hin hmanmi a nei ih cumi cu Mari a si. Mari nun kan zoh tikah hin ropi tak a si. Thil tampi zir ding kan nei ding nain a tawi zawng tein lo hlawm duhmi ka nei. Pathian in a tikcu caan a kim tikah hi leilung tlunah a fapa a run thlah tiah Galatia bung 4 cang 4 ah kan hmu ih thukam hlunah kamsang pawl in, profet pawl in an rak sim reromi Pathian ih thutiam kam tikcu caan a rung thlen tikah Mari ih hnenah vancungmi a rung ih cui vancungmi in a hmaisa bik ih Mari hnen a simmi cu, "Mari, hitin a ti, na parah daihnak um ko seh. Bawipa na hnenah a um ih thluasuahnak tampi a lo pek a si," tiah Luk bung 1 cang 28nak ah vancungmi in Mari hnenah a ti. A hmaisa bik ah Mari hnen ih vancungmi in a simmi cu, "Na hnenah Bawipa a um ih thluasuahnak tampi a lo pek a si." Pathian ih thluasuahnak cotu, Pathian ih umpinak cotu a sinak kha a hmaisa bik ah a theihter. Kan nunnak ah Pathian ih ṭhatnak le Pathian ih lam in hruainak hmuthiam thei dingah hin voi hnih khat kanmai cahnak ruangah, kanmai thil ti theinak ruangah, kanmai ih fimnak ruangah tui kan dinhmun ah, tui kan umnak ah kan thleng kan ti ih kan hngal lonak dingah hin Pathian ih kutcak lamhruainak hi in theihtertu kan ṭul ṭheu. A hmaisa bik ah Mari hnen khalah hin, "Nang cu Pathian na hnenah a um ih thluasuahnak tampi a lo pek a si," a ti. Mari hi a pakhatnak ah vancungmi pawl in Pathian ih umpinak cotu, Pathian ih thluasuahnak tampi a lo pekmi na si, tiah a dinhmun le a sinak kha Pathian ruangah a si ti kha an theihter hmaisa. Kan nunnak hi Bawipa hrangah siang aw dingin, Pathian hrangah hmang aw thei ding hin tui dinhmun kan comi, tui dinhmun kan thlenmi hi Bawipa ih zaangfahnak ruangah a si, Bawipa ih ṭhatnak ruangah a si ti hi fiangte kan theih ṭul. A pahnihnak ah vancungmi in Mari hnen a simsalmi cu hiti an si, "Mari, ṭih hlah." Cang 30nak ah, "Pathian mithmai ṭha na co a si. Fa na vun ding ih fapa na hring ding, a hmin ah Jesuh na sak ding," a ti. A pahnihnak ah Mari, Pathian mithmai ṭha cotu na si, ṭih hlah, tiah a ti. Voi tampi cu zumlotu cu von ret lawlaw sehla, zumtu pawl in kan ṭhelh ṭheumi cu Pathian mithmai ṭha cotu, asilole Pathian mithmai hawl ih Pathian duhnak hawl hnakin minung mithmai, milian tlon, boss tlon, kan tlun ih ummi pawl lungawiter mithmai ṭha co hi kan thupiter ṭheu. Cumi pawl cu a thupi lo tinak si loin a thupi hmaisa bik sawn cu Pathian ih mithmai ṭha co ding a si. Ziang ruangah ti si len kan nunnak thu thawi pehpar aw in a sang bik dinhmun in thleng theitu khal Pathian a si. A niam bik dinhmun ih in ṭhum theitu khal Pathian thotho a si. Curuangah nitin ih kan hawl dingmi le kan buaipi dingmi hi Bawipa ih duhnak vekin ka nung maw? Tui ka tuah rero mi hi Bawipa ih duhmi a si maw? Pathian lungawinak a tling maw ti hi Pathian fale pawl in kan tuah dingmi a si. Mari cun Pathian mithmai a rak hawl si ding. A nun hin Pathian a lungawiter si ding. Luk bung 1 cang 46 ah amah rori in ka thinlung in Bawipa cu a thangṭhat. Pathian i runtu parah ka nunnak cu a lung a kim zet, tiah a ti. Amah khal hin a thei aw si, ka nun hin Pathian a lungawiter ti hi Mari hin a thei. Curuangah Bawipa ih mithmai ṭha na co, Bawipa ih duhsaknak na co, na nun in Pathian a lungawiter tiah vancungmi in an sim. Kan nunnak ah a thupi zetmi a si. Mi hi kan lungawiter ding a si ahhin cun, lole mi lungawinak kan tuah ding a si le, lungawinak ding thil pakhatkhat kan tuah ding a si le, Pathian parah kan tuah hmaisat bik ding hi a thupi bikmi a si. Mari cu fala a si ih, cule Pathian mithmai ṭha a co, a parah Pathian a lungawi. Tuihsun ah zumtu kan si kan ti aw ih, kan nundan, kan tuahdan, kan cangvaihnak, kan parah Pathian a lungawi pei maw? Vancungmi in, Mari, nang cu Pathian mithmai ṭha cotu na si, tiah an ti. A pathumnak ah, cutiin fa na vun ding ih a hmin ah Jesuh na sak ding, tiah a sim thluh hnuah, amah cu mi maksak a si ding, Cungnungbik Pathian fa tiah kawh a si ding, tiah hi vancungmi in a sim vivo ih a netnak ah Mari cu a mang a bang, cang 34nak ah, cumi cu a cang thei ding maw? Kei cu fala him ka si. Cubangtuk cu ziangtinso a si thei ding, tiah a ti. A pathumnak kan hmuhmi cu Mari hi fala thianghlim, fala him a si. Cuvek thotho in amah hamtu Joseph khal hi kan zoh si le, Bible in miṭha a si tiah kan Bible ah Matthai ah tla cun bung 1 cang 18nak lam kan siar thla si len Joseph ih nun ropit zia kan hmu. Neo dingin a ham aw ciami an si. Cuticing cun mipat nunaunak ah thianghlim tein a nungtu an si. Pathian hin nun thianghlimnak hi a ngai thupi zet, tui kan san kan zoh rero ih nun thianghlimnak timi hi zum lotu cu ka rel lo. Biakinn a thleng rero, hruaitu karlak ah, Pathian hnaṭuantu karlak ah, mino karlak ah, nu le pa karlak ah nun thianghlimnak hi tuihsun ni ah hin hmuh ding a vang zet si. Fala le tlangval khal thianghlim te nei aw timi hi hmuh ding an vang ngaingai. Asinain Mari hi hamtu a nei ih duhdawt zetmi tlangval a nei nain ka him, fala him ka si, a ti. A nun hi a ropi khawp mai. Pathian hin zokhal hi mi a hmang thei, amah lawngte cu nun thianghlimnak ngai thupi lo hi rei a hmang thei lo. Nun thianghlimnak a dawi ih a ngai thupi pawl cu Bawipa Pathian in rei tak a hmang thei. Minung hman in bungbel kan hman ding tikah a thiangfaimi kan hril ṭheu si. Tidai kan in zik tikah a balmi kan hmu si le kan kholhfai ta kan in. A faimi a thiangmi lawng kha kan hmang duh. A bal biarbiarmi le a ṭop hnokmi cu rei lo te ah kan hnong mei, kan hmang paih lo. A fai kiang um si le a fai kan hmang mei. Pathian khal hin zumtu lak khalah zokhal mi a hmang thei nain nun thianghlimnak ziang ih a siar lo. Sual tlansan duhnak nei lo. Sual tuah peh ringring thotho. Sual rimnak nei lo. Pathian duh zawng hawl lo ih Pathian zaangfahnak le ṭhatnak kha sual tuahnak ih laisen bang ih a hmang rerotu pawl hi rei a hmang thei lo. Mari nun hi a mawi taktak si, a mawi taktak. Joseph khal hi khat lamah a nupi ding ih a ham ciami si nain an nei awk hlan hi cu dai a tum lo rengreng, tham a tum lo rengreng. An pahnih nun hi Pathian in nasa zet in minung ih a rong suahnak ah a hmang bawk ih an nun hi a ropi a si. Duhdawtmi unau, kan fimnak, kan thluak ṭhatnak rinsan a tlak lo. Kan fimnak hi Pathian a si. Amah lawngte cu Bawipa nangmah le keimah ah hmuh a duhmi cu nun thianghlimnak a si. Na nun Pathian hrangah ti thianghlim aw. Na caan Pathian hrangah ti thianghlim aw. Na khuaruahnak Pathian hrangah ti thianghlim aw. Na mithmuhnak Pathian hrangah ti thianghlim aw. Bawipa Pathian in nangmah ih phu lo tiang hmailam ah hnaṭuan ropi nangmah feh tak a ṭuan ding. Cule ka thupi a thawk ih ka tarlannak a netabiknak ah Mari cun Pathian ih duhnak a thei zo. Vancungmi in a nunnak feh tlangin Jesuh Khrih kha suak dingin Pathian ih duhnak hmuahhmuah a simmi a thei thluh zo. Cu si tikah a netnak ah, "Kei cu Bawipa ih salnu ka si, na sim vek cun ka parah si ko seh," tiah a ti. A mawi zet a si. Vei tampi cu Pathian kan zum ih Jesuh Khrih kan zumnak hi van kainak fangfang ah kan zum. Kan thih tikah Pathian hnenah thleng dingin kan taksa le kan duhnak hi Bawipa hnenah kan pe siang lo. Curuangah kan nunnak ah Pathian a tumtahmi a hlensuahter thei lo. Mari cun Bawipa ih duhnak a theih tikah, "Na salnu ka si, Bawipa, na duhnak vekin ka parah thleng seh," a ti le vete in Pathian in Mari thawi pehpar aw ih a hmailam ziangtinkim kha ṭuanvo a la. A ngaingai tein ti le cu Mari hin Pathian thu a thlun a si len a pasal ding a hualmi a hamtu Joseph in a duh lo ding, a iai ding ti hi risk tampi a um. A pahnihnak ah Judah daan in pasal tel loin a pum a puar ruangah den thah theih si. Nupa karlak ah thianghlim tei ṭhit um hnuai ih nui pum a hong puar hi zoh a mawi zet a si. Asinain pasal tel lo ih fala pum a puar cu fihnungza, tenumza le ningzakza a si. Asinain Mari hin a pai dingmi hi Thlarau Thianghlim fa a si ti kha a theih feng tikah ziangvek mualphonak, thangsiatnak khal Pathian hmin in a pahtlang ngam. Bawipa ih duhnak tuah ding ih mai duhnak a el ngamtu le Bawipa ih hrangah nunnak caan si ziangkim a pe siangtu cu Bawipa Pathian an aiawh in an ṭulmi tinkim ah cangvai. Mak em em mai cu zan khat cu Mari in amah hamtu Joseph hnen a sim hlanah Pathian kha a mang lamah vision in Joseph hnenah a rak lar aw ih, "Na ṭhit dingmi Mary hi ṭih hlah. Nau a pai dingmi, nau a ken dingmi hi Thlarau Thianghlim fa a si. Curuangah Mari nei aw," ti. Amah in a thiamthu rel ṭul rel loin a duh bikmi a lo le amah a hamtu a pasal khal sung cuang si loin thil ṭulmi hmuahhmuah cu Pathian in ṭuanvo a rak laksak thluh. Duhdawtmi unau, Pathian thuthlun hi a har ti pang hlah. Kan siatnak ding hrangah Pathian a thuthlun pakhat hman in fial dah lo. Pathian thuthlun cu hlawknak, lungawinak le diremnak a si. Cunakin a thuk sawnmi cu mangbangza Pathian kutcak hmuhnak a si. Amah lawngte cu a thok pek ahcun tuarnak tla a si men ding. Bawipa in a thu na thlun rahsuah dunglam thluasuahnak a lo hmuhter hlan ahcun na ṭah caan a um men ding. Keimah lawng maw ka si na ti caan a um men ding. Asinain Pathian duhnak a si ti na theih fengmi cu har cing khalin, ṭap cing khalin feh aw tuah aw. Cumi parah Pathian kutcak na hmuhmi cun na nunnak ah lungawinak a thlen sal ding. Na hmailam ih dawnkhamtu le biahtana na ṭihmi zate khal Bawipa in lamzin a lo sialsak thluh ding si. Cumi cu Mari in a ṭihmi pawl hmuahhmuah kha Pathian sawn a rung cangvai ih Bawipa in lamzin a sialsak thluh. A duh bikmi Joseph khal a sung lo, a caan lo. Culen nu ropi maktarai kan Bawipa Jesuh Khrih nu ah nunau hmuahhmuah lakah nu thluasuah bikmi nu ah a rung cang a si. Cumi cu ziangtin a cang suak thei ti si le, ka duhdan vek si loin na thu vekin siseh, na salnu ka si, tiah Mari in Bawipa ih thu a cohlannak le a tak ih a tuahsuahnak ruangah a si. Curuangah duhdawtmi unau, na hmailam ih Bawipa ih thluasuahnak a lo tiamkammi siseh, Na nunnak hmang ih Pathian in thil ropi a tuahsuahnak dingah nangmah ih na duhnak le na tumtahnak hmuahhmuah kha kheng betin hlawm siang awla, Bawipa, na duhnak vekin siseh, ka duhnak hmuahhmuah cu ka phum zo, ka ret zo, ka hlon zo a si. Nangmah ih duhnak vekin ka parah dim seh. Nangmah ih duhnak vekin in hruai aw. Na duhnak vek sawn in ka nunnak ah cang suak seh, tiin pumhlum in Pathian hnenah na hlan aw si len Bawipa in mangbangza in na nunnak hmang khal in hna ropi a ṭuan suak thei si. Curuangah na duhnak hnakin Bawipa ih duhnak kha nitin ret thupi sawn awla Bawipa Pathian in a lo hmang deuh deuh ding si. Ngaitu zate Pathian in nan nunnak a thar in lo thluasuah hram seh. Awi.